Kon bo ta haña e shop? E shop ta super bunita, manera bo a bisa, semper nos kolónan ta kombiná hopi bunita ku otro, dus mi ta kere ta drecha e estilo di e shop mes. Kon bo ta haña e reakshon ta ta riba e akontesimentu aki? Bo sa e reakshon tabata hopi bon, bo mester nos mes di Papiamentu TV mesora a buta un advertensia online, Futbol Shop a bel nos bisa nos, ey bo sa bo sa ta representa e community di Kòrsou aki na Hulanda tambe, dus mesora e ora nos a skakel i zòrg pa manera buta algu online pa e bai viral pa e hendenan bin aki nan, bo mester sa pasobra kayente nos tin ku hasi e blog hot. Anto kon ta bayendo ku e Evenementonan. Evenementonan, si. Master, master, nos evenementonan ta bayendo super bon. Ban bisa nos tin, nos tin diferente evenemento. Manera na november nos a kubra fur e parti di e weganan. Di aki nos ta bolbe kubri e parti di e weganan den juni. Pero prome ku esei, 27 di mei, nos ta topando ku tur e hungadónan na Blijdorp, Rotterdam. Na e momento aki tur, tur, tur e fanátikonan, tur, tur hendenan, liefhebbersnan di, ban bisa di futbòl por bin aki nan pa haña un firma, pa saka potrèt ku nan. Pa have a babbeltje ku nan, kombersá ku nan, papia ku nan, a bisa ki boso ta pensa, anto lag'é na nan pa nan sa kinan ta bai hasi kuné. Despues, ke men 27 di mei nos tin un meet and greet i tambe un torneo, un terneo, ma nan ta bisa torneo di futbòl, torneo di one v one, un versus un, nos tin pana cage i tambe nos tin blind penalty, na e momento ku nan ta tapa bo wowo anto bo tin ku tira un penalty. Ke men tene leuk pa nos hóbennan, pero tambe a la misma bes bo mester sa ful e team t'ei i asta bek afokal. Ten bo paña un firma di tur hende. Ki dia atrobe? Na unda precies? Cuanto ora? Master, 27 di mei na na Blijdorp, Rotterdam. Ta na momento ku full e team di Kòrsou ta bai ta presente. Asina abo tambe tuma un firma òf saka un portret ku nan. 27 di mei di tres or pa dies or, Blijdorp, Rotterdam. E team mes ta arriva seis or en punto. Mi zorg pa abo t'ei trempa. Hermano, ey, tur kos bon, he? Ey, danki na bo. Sa bo mester extra semper tene on time.